Þú til. Já. Allt bara hérna fyrir mig og við skulum koma hérna upp í slakkan og vita hvort þú getur ekki fengið að finna hvernig þið er að hlaupa undir drekka. Jæja. Svona lítur þetta út. Svona lítur þetta út, já. Þessi búningur sem ég í, sem eins og býflug án vængja. Hverju er maður í þessu? Þetta er, skal ég segja, inn í þessu bönd og ólar sem halda þér öruglega í drekkanum. Þú tengur hérna upp í drekkan. Nú síðan þetta straumnir lagaði kringu þig, þú setur lappirnar upp í þetta og gerir það sem við sjekki í þetta skipti. En svo er þetta hlýtt og þægilegt og þú liggur í þessu sem sagt flatur þegar þú þarf að fljúga. Hvað í öllum þessum vösum sem er hér? Þetta eru bara pokar og Hvernig komist þar? Nútur fyrir þetta eða 2200 metra eitthvað þetta til. Þú hengir En ef þetta stunda eins og að gera þá þetta Nei Á hverju byrjaði ég? Þegar hann orðinn jafn og góður ástormaður þá geturðu Það að laupa á stað Svo lyfti honum Svo lyftir honum upp, heldur honum Setur axlirnar hann inni og hendurnar hann neðar. Koma? Já. Ég hleyp með þér og passa að þú gerir ekkert af þér. Og ég svo bara reyna að komast inn eitthvað aðeins? Síðan skaltu hlaupa beint, reyna að koma að hlaupa beint í drekkuna og fá drekkan til þess að fara beinustu leið. Þeir vitum nú við, það hérna. Rétt að best að hafa þetta rutt. Jajá. Svona, þá erum við til. Þetta er þrælþungt. Þetta eru 35 kíló. Og upp í vindinn bara? Upp í vindinn já, maður taka nefið aðeins að þér. Svona já. Svona. Og hlaupa svo stað. Þetta er í lagi. Hérna fórstu aðeins út úr stefnunni og lyftist aðeins. Náður að vangurinn lyftist örlítið. Fann hann sér þessu? Já, þannig að ég varð eiginlega að stoppa þig bara. Þú er í smáta. Þú stingir mig ekki að, já. Já. En svona kemur þetta kemur ferð aðeins ofar. Fíkar þeir smá saman ofar. Já, slasa með aðeins eftir mér. Jæja. Ég held að þú ættir að sýna mér þetta, hvernig að gera þetta í alvöru. Jæja, við skulum prófa. Ég þurfti að fara hvað, 30-40? Já, 20-30 ferði kannski. Og alltaf smá saman fikra ofar. Já. Erum við flinkar og flinkarnir með hverju ferðinni. Bara því miður, það er ekki nógu mikill vindur núna. Það er ekki von til svo lyftist í dag. Nei. En þú getur svona fengið tilfinningu fyrir þessu. Sýntu mér. Ég skal gera.